n-ga nna, hpawt ni, hpawt din, anhte masum ya tup galaw ma wa na re. Dai na, dai ni gaw, dai na maga sha, kalang mi sha galaw ai rai nna, hpawt ni gaw, hkying 10 kaw na, hpang ma wa na re, hpawt ni hpawt din, hkying 10 kaw na, anhte hkrai shang lawm ai n-ga, anhte a manaw manang ni hpe mung, saw shaga let shang lawm na matu mung, saw lajin dat ga ai re. Ya anhte nawku ndai Chyum sharin hpawng hpang wa na matu, hpyen mahkawn hte, shawa mahkawn, jawm mahkawn let nawku hpawng hpe hpang wa ga. Yawng a lu ai nhtoi rai u ga, anhte yawng myi man langai hte Karai Kasang hpe mahkawn shakawn na matu, mahkawn ga baw, Yesu pyaw ai mying, yawng arau jawm shakawn ga. Yesu mying ningsang hpe la u, myit hkrit li ai masha, ngwi ai hte kabu jaw lu ai, sa shara shagu dum nga, grau ai mying, pyaw ai mying, mungkan myit mada shara, grau ai mying, pyaw ai mying, sumsing na kabu shara. Prat tup Yesu mying hpe chyu u, yubak yawng makawp maga, gunglau ai nang hpe sha ru yang, shi mying hte akyu hpyi la, grau ai mying, pyaw ai mying, mungkan myit mada shara, grau ai mying, pyaw ai mying, sumsing na kabu shara. Dai tsawm pra ai Yesu mying gaw, myit gade she pyaw a ta? Shi tsawra lata pawn la yang, anhte shi hpe kungdawn na, grau ai mying, pyaw ai mying, mungkan myit mada shara, grau ai mying, pyaw ai mying, sumsing na kabu shara. Dai pyaw ai shara de du jang, Yesu grau ai mying majaw, hkawhkam ni hkawhkam kaba nan, anhte shi hpe ngu na law, grau ai mying, pyaw ai mying, mungkan myit mada shara, grau ai mying, pyaw ai mying, sumsing na kabu shara. Tut nna, a htum ai Yesu yawng arau jawm shakawn ga. Chyeju baw sumhpa jaw ai wa, na chyeju hpe ngai shakawn. Tutnawng e up sin nga Yesu, tsawra myit yawng hte mahkawn. Lamu mung na ni kungdawn ga, ngai hpe mung sharin ya rit. Baw kahta e tsawra dan nga, dai de kamsham let ngai si. Dai yang e nye Ebeneza, tsawra let ngai jung da na, dai hta grau na grit hpa law nna, ngai lawt lu hkra, shi chyoi pra ai sai hkaw ya. Na a chyeju kumhpa yawng gaw, gade wa ngai hta law hta. Madu e dai chyeju a jaw, nang hta ngai tun man noi ga. Madu e nye a lam dam mi, nang hte san gang wa ngai dum. Dai majaw nye myit hpe nang gye, tun nawng e ngai hpe ap u. N-gun mi alu rai na, shang mahkawn ya ai, shang lawm ya ai, nkau hpunau ni yawng hpe grai chyeju kaba sai. Dai lamang hpe i, shawng ningnan Karai Kasang a lata hta akyu hpyi let, ap nawng na hpawng hpe hpang wa ga, akyu hpyi la ga. Anhte shinggyim masha ni hpe galoi mung tsawra n chyin let lam woi la ai Madu e, nang wa chyeju ahkaw ahkang marang e dai na maga de kalang mi bai, nang wa tsawra ai nu wa hpunau ni hte rau sha anhte nang wa kaw na li pru hkret wa na rai nga ai, asak hka hpawk rai nga ai mungga kalang mi bai hkam la lu na rai nga ga ai majaw, nang wa hpe chyeju dum ai re. Ndai kalang na chyum sharin hpawng, nang wa nnan ka-ang ngut kre ai ten du hkra rau rai nga ya rit. Shara shagu na shang lawm nga ai nu wa hpunau ni langai hkre a myit masin wenyi hta e, ndai mungga madat la ai marang e, mungga hpe chye na hkawn hkrang ai hte, ningsin kaw na, ru yak kyin tut ai kaw na, myit mada lam htum mat sai kaw na, anhte hpe hkye mawai hkrang shaw la ai hte, dinghpring ai kashu kasha ni, ninghtoi a kashu kasha ni, shaman chyeju hpring ai kashu kasha ni langai hkrai nang wa gaw shabyin shatai ya rit. Anhte na myit masin wenyi gaw lam madun la ai mungga ngu ai n nga jang, tinang myit maw mawn ai hta hkan nna, nang wa kaw na lam dam mat na ni hkrai rai nga ga ai majaw, ndai chyum sharin hpawng jai lang asum shawn na anhte langai hkre a myit masin wenyi hpe nang wa gaw tengman ai wenyi asak hkrung lam hte i, dawn la ya rit, woi la ya rit. Dai ni kaw na hpang na rai nga ai hpawt ni hpawt din, jahtum aten du hkra nang wa gaw shaman chyeju jahpring ya rit. Mungga madat la na rai nga ai myit masin wenyi langai hkrai mung, mungga hpe e chye na hkawn hkrang lu na matu, nyan hpaji machye machyang jaw ya rit. Mungga lam woi la na rai nga ai shara ntsa hta mung, chyoi pra ai wenyi hpring tsup ai hte anhte a matu, mungga lam woi la lu na matu, nang wa gaw shaman chyeju jaw ya rit. Yesu Hkristu mying sang hpe gang let ndai hpawng hpe e ap nawng akyu hpyi ga ai Madu e. Amen. Ndai Zoom gaw, shang lawm ai nu wa hpunau ni law law hpe ndai gaw mu lu ga ai. Shang lawm ya ai yawng hpe anhte kabu gara, hkap tau hkalum la ga ai re. Shang lawm ya ai majaw mung grai chyeju dum ai. Dai ni, hpawt ni, hpawt din ni, masum ya, ndai sung htum ai mungga hpe anhte madat la ai rai yang, htum hkra madat la ai rai yang, Karai Kasang gaw anhte hpe, anhte a matu kaning re ai mauhpa shaman chyeju hkyen lajang da ai kun, anhte mu lu na re. Yesu Hkristu tsun ai hte maren i, hkyi ba la nna lit li gun ai ni e, ngai kaw wa marit, ngai gaw nanhte hpe ban sa shangun na. Anhte a myit masin wenyi ban sa lu na matu, Yesu Hkristu gaw kaning re hkyen lajang da ai kun, ndai chyum sharin hpawng ngut kre ai aten du hkra shang lawm ai rai yang, anhte langai hkre a myit masin wenyi gaw mungga hta e ban sa lu na re, ngu nna kam ga ai re. Dai majaw, ndai kalang sha lawm ai, ndai sha i, jahtum du hkra shang lawm na matu mung, saw lajin dat ga ai re. Ya aten hta e, anhte, ndai Puta-u nawku hpung hta, nawku hpung kaw na, yu ngwi shadang DC hku na, solo hte Karai Kasang hpe chyeju shakawn ai mahkawn yu ngwi hpe madat la lu na aten re. America htum hta, mahtu maga dang me a, matung jaw lam ri hta, ang mi shala a le man shi, hpa rai rai ga hta, e sun shi we, na e sha shi ni na, hkang hpe ang bali hta, me na hten ni. Raw shu ma da, garai awng ngaw ai jang ri, wa han atam lahta, shal shu ma da ngan sha lu e, ja lung se madat ahpu we, hpala se chut chang lam, gun sha bali hta na me na hten ni. Raga hta nang ma sun sha i matu, mung hka na de de chat dat dat hten e, met na sha ni, dabu shang hka da shang ma ni. Ang ni ang sha ri ang le man shi e, ti chan se nang ma sun sha i ret tu, ang bali hta, nang ngut al dam hte kaza shi le, dai ni hkang hpe ang dat hpe, na na nga bali. Raw shu ma da, garai awng ngaw ai jang ri, wa han atam lahta, shal shu ma da ngan sha lu e, ja lung se madat ahpu we, hpala se chut chang lam, gun sha bali hta na me na hten ni. Raga hta nang ma sun sha i matu, mung hka na de de chat dat dat hten e, met na sha ni, dabu shang hka da shang ma ni. Ang ni ang sha ri ang le man shi e, ti chan se nang ma sun sha i ret tu, ang bali hta, nang ngut al dam hte kaza shi le, dai ni hkang hpe ang dat hpe, na na nga bali. Raga hta nang ma sun sha i matu, mung hka na de de chat dat dat hten e, met na sha ni, dabu shang hka da shang ma ni. Ang ni ang sha ri ang le man shi e, ti chan se nang ma sun sha i ret tu, ang bali hta, nang gaw nang dam hte kaza shi le, dai ni hkang hpe ang dat hpe, nang ni hkang hpe ang dat hpe, na na nga bali. Dai ni hkang hpe ang dat hpe, na na nga bali. Yup ngwi shadang, DC hku na, rawang mahkawn hte yup ngwi shakawn ai, yup ngwi hte Karai Kasang hpe shakawn ai, anhte madat la lu ai rai nga ai. Dai wa sai 2019 ning kaw na, dai COVID ana a majaw mungkan shara shagu grai ru yak kyin tut mat wa ai hte maren, anhte Myen mung kaw shanu nga ai, anhte yawng mung ru yak ai lam law law ging hkrum hkra ai rai nga ai. Sha n-ga na, anhte Myen mung hta e mung masa yak hkak ai lam mung nga ai majaw, anhte gaw n ra ga ai rai timung, ru yak kyin tut ai shara shagu, marai hkum dik shagu, anhte hkrum hkra taw rai nga ga ai. Gade myit hkyi ba lit li rai timung, ndai Chyum sharin hpawng, nnan kaw na ngu kre ai ten du hkra shang lawm ai rai yang, mungga hpe madat hkam la ai rai yang, Anhte na myit masin wenyi gaw, Yesu Hkristu anhte hpe jaw ya mayu ai, ban sa ai lam anhte langai hkrai lu na ra re, ngu na kam ga ai re. Ya ten hta anhte a matu, anhte yawng a matu, hkum tsup ai hku na akyu hpyi woi la na matu, Myitkyina nawku hpung kaw na hpung salang rai nga ai, Malawng hpung ram hku na akyu hpyi woi la na ahkying ten re. Yawng chyawm anhte myit mau langai hta sha hte, hkum tsup akyu hpyi la ga. Tsaw htum na, htani htana asak hkrung nngai nga ai, chyeju magup sumhpa a matu asak, htani htana asak a madu daju rai nga ai, tsaw htum ai anhte Wa Karai Kasang e. Karai Kasang man hta anhte gaw, tinang a myit shadang na, tinang a myit hkan na, myit tsaw myit tap let sak hkrung lu, sak hkrung nga ai ni hkrai rai nga ai. Karai Kasang gaw anhte hpe matsan dum la ai majaw, Karai Kasang lam kaw na anhte gaw daw hka yet mat ai n re sha, Karai Kasang gaw anhte hpe woi lagawn la na, galoi mung Karai Kasang a mungga hte tsin dum la lu ya ai, lam woi ya ai, chyeju jaw ya ai gawp kata hta anhte gaw ngwipyaw hkam kaja let, dai ni na ahkying aten du hkra sak hkrung la lu ai majaw, Karai Kasang hpe nachying chyeju shakawn chyeju dum ga ai re. Wa Karai Kasang e, dai ni ndai ahkying aten adaw laman hta anhte Myen mung hta mung grai ru yak din dut ai lam ni rai nga ai. Ndai mungkan hta byin pru nga ai ana yawga ni mung grai law ai. Dai hta kahtap nna, lai wa sai 2019 ning htum wa maga kaw na mung ndai zawn re, Corona ana bai mung kahtap byin pru wa nna, ndai ana a majaw mung anhte mung masha ni, anhte mung jing masha ni mung grai si sum mat ai mung grai nga sai. Bai na ndai ana a majaw mung machyi hkum hkra ai ni mung, ya hte mung grai naw nga shi ai re. Bai na hta n-ga, ndai dai ning na laman hta mung, ndai anhte mung masa mung n pyaw n ngwi ai mung grai byin, hkum hkra nga ai. Dai ni a majaw anhte mung masha, mung jing masha ni gaw, nta tinang nta dum nta kaw na mung n mai le ai, galaw lu galaw sha na mung yak ai, bai na gaw hkawm wa hkawm sa na mung grai kyin dut ai, dut dang nga ai, bai na hpyen yen ni mung grai law nga nna, grai jam jau hkrum nga ai ni grai nga ai re. Ndai hku byin hkrum nga ai lam mahkra gaw Karai Kasang nang kaw na byin ai, shabyin ai, lu sa ai ni hkrai re nga na, Chyum mungga kaw na anhte na lu shaloi, Karai Kasang hpe anhte gaw galoi mung machyu na, Karai Kasang hpe tam na, Karai Kasang a myit hpe anhte tam na, Karai Kasang hta manoi manat shingbyi shingmet na lam sha anhte mu mada ai. Dai majaw Karai Kasang gaw, nang ning ngai nga ai sumsing mungdan kaw na, shinggyim aga hpe, ginding aga hpe, yawng hpe achyi yu nga ai na, Chyum mungga hta anhte hpe madun da ai, matsun maroi da ai lam ni nga ai re. Dai majaw Karai Kasang gaw shinggyim ndai hpe yawng hpe mu mada ai re majaw gaw, yawng hpe chye nga ai re. Anhte n tsun lu ai ni, Karai Kasang hpang de n madun lu ai ni mung, Karai Kasang gaw yawng atsin ayang mu lu, chye lu ai Karai Kasang re majaw, anhte ru yak din dut ai, dut dang ai lam mahkra, Karai Kasang gaw chye ya nga ai re majaw, anhte gaw Karai Kasang hpe sha kamhpa nga ai re. Wa Karai Kasang e, ndai, dai ni mung masa n ngwi n pyaw ai lam ni, ana ahkya yawga ni grai byin pru hkrum hkrang nga nna, ru yak zimyang zimdam hkrum nga ai ni, lam shagu hpe Karai Kasang gaw bai nna anhte hpe matsan dum la mi. Anhte a myit masin mung Karai Kasang kaw na yit mat ai, lam dam mat ai myit masin ni rai nga ai. Hpa majaw nga yang, anhte gaw Karai Kasang hpe hkan ai, Karai Kasang mungga hta manoi manat ai nga ai rai timung, anhte a myit masin grau labang kata hta na gaw, Karai Kasang kaw na lam dam ai lam, tinang ra sharawng ai lam hpe hkan nna lam dam mat ai lam ni grai nga ai. Moi Israela masha ni mung, Karai Kasang hpe nawku daw jau ai law nga ai rai timung, Bala hpara hpe nawku ai, Ashtaret ngu ai hpara ni hpe nawku nga ai lam hpe, ndai a majaw Karai Kasang shanhte hpe sharin shaga ai lam ni grai nga lai wa sai re. Dai hte maren, dai ni anhte mungchying masha ni mung, Karai Kasang lam kaw na anhte a myit masin gaw daw hka ai, yet mat ai, lam dam mat ai, tingdang ra sharawng ai mungkan masa hpe hkan nna, n-gun dat nna, sak hkrung ai lam ni a majaw, Karai Kasang gaw anhte hpe bai anhte a myit masin awai, Karai Kasang hpang de awai lu na, Karai Kasang hpang de kayin sa wa lu na, Karai Kasang hpang de bai nhtang wa lu na, anhte hpe Karai Kasang gaw ndai zawn re ni hkrum hkra shangun nna, byin pru shangun nna, anhte hpe lam bai madun ai, awai la ai, bai hkye woi la ai lam hpe anhte chye nu chye na ga ai re. Ndai majaw dai ni, ndai hku re hkying aten ni hta, Karai Kasang gaw anhte hpe chye na shangun mayu ai lam ni grai nga ai. Dai ni, ndai hkying aten kaw na mung, htani htana asak hte seng ai, chyeju magup sumhpa hpring tsup ai Karai Kasang a chyum mungga sharin hpawng anhte dai ni kaw na hpang wa ai re majaw, ndai sharin hpawng kaw na na la lu ai Karai Kasang a mungga kaw na anhte gaw bai n-gun awai la lu nna, Karai Kasang a chyeju hpring tsup ai kata hta bai sak hkrung lu na hpe anhte myit mada ai. Dai majaw, shara shagu, anhte Myen mung kata hta ndai myu kaba myu kaji ngu ai, bai kahtawng kaji kahtawng kaba shara shagu hta shanu shingpyi nga ai mungchying masha ni yawng a ntsa hta, Karai Kasang mata mara na chyeju jaw ya mi. Anhte shut hpyit ai lam dam ai lam nga kaw na mung anhte hpe bai shaw la nna, bai lam, anhte a lam Karai Kasang hpang de shating sharai, myit mu myit hkut let bai nhtang lu na, Karai Kasang hte arau sha sak hkrung ai kata hta anhte sak hkrung lu na, anhte hpe chyeju jaw la mi, matsan dum la mi, anhte gaw Karai Kasang hpang de chyeju jaw ya mi, matsan dum la mi ngu hpyi nem ai lai kaw na lai na hpa mung n dang di lu ai n chye galaw nga ai re. Dai majaw dai ni, ra ai rawng ai lam magup sumhpa hta Karai Kasang anhte hpe mata mara na chyeju jaw ya mi, ngu nna, hkum tsup akyu hpyi ai shaloi, Madu Yesu Hkristu a mying ningsang hta akyu ara hpyi wa Karai Kasang e. Amen. Amen. Hkum tsup kyu hpyi woi la ai hpungtau wa hpe grai chyeju kaba sai re. Ya ten hta gaw, Putao ramma ni a Better When I'm Dancing ngu ai ga hkrang hpe jawm yu n-gun la ga. Don't think about it, just move your body. Listen to the music, sing oh eh oh. Just move those left feet, go ahead, get crazy. Anyone can do it, sing oh eh oh. Show the world you got that fire. Feel the rhythm getting louder. Show the room what you can do. Prove to them you got the moves. Hey, I don't know about you, but I feel better when I'm dancing. Yeah, yeah. Better when I'm dancing. Yeah, yeah. And we can do this together. I bet you feel better when you're dancing. Yeah, yeah. When you finally let go, and you slay that solo, 'cause you listen to that music, sing it oh, eh, oh, 'cause you're dancing. Yeah, yeah. Don't you know we can do this together? Bet you feel better when you're dancing. Yeah, yeah. You gotta move like. I feel better when I'm dancing. I'm better when I'm dancing. Hey, I feel better when I'm, yeah, yeah. Putao ramma ni a ka manaw let Karai Kasang chyeju shakawn ai lam rai nga ai. Ngai na mying n shachyen hkrup shi ai i, ngai gaw marit hpau gan kasha re, brang nan ngu ai re, seng an ngai hku na, nu wa hpunau ni mung shachyen shiga la mi. Ya ngai gaw ndai Putao nawku hpung hta hpung woi taw rai nga ai. Ndai ramma ni hpe yu ga nga yang, Putao ga gaw, nang hpan lusha chyaru shara shagu nga ai, grai law ai, ma ndai ni gaw hten za na matu grai loi ai rai nga ai. Rai timung, ndai ramma ni a myit masin hta e, Karai Kasang a sung htum ai mungga shang wa ai shaloi, shanhte yawng gaw galai shai nna, sasana magam bungli lam hta e kabu gara shang lawm taw ai rai nga ai. Dai majaw, mungga ngu ai du wa ai shaloi, anhte gaw gade lam dam mayu ai rai timung, mungga gaw anhte hpe shading sharai let, Karai Kasang a shaman chyeju lam de woi lakawn wa na rai nga ai. Dai majaw, mungga hpe anhte myit mi alawm re nna, jawm madat n-gun la ga, nga ma ga sawm yu hku re. Ya ten hta gaw, daw raw ninghkring, violinist Gigi hku na, daw raw hte ndai Jinghpaw Buga ngu ai mahkawn hpe i daw raw hte dum shapyaw let, Karai Kasang chyeju shakawn ai hpe jawm madat n-gun la ga. Jinghpaw buga ngu ai mahkawn hpe Daw Raw hte shangwi shapyaw ya ai, Daw Raw Ninghkring Gyi rai nga ai. Sumtsan de du taw nga ai anhte Wunpawng amyu sha ni yawng mung marit hkoi na sai ngu na i, myit mada ai re. Ya kalang mi bai, Women Quartet ni hku na, Kungkat Myu Tai Lu Hkra ngu ai mahkawn hte Karai Kasang chyeju shakawn na re, jawm madat n-gun la ga. Majawr shingra bum na, pra hkrat wa ai anau ni, rau nga rau sa chyarup ai, Pawng Yawng Myu anau ni rai. Jinghpaw sai wa lachyi, ru wa lu wa anau ni, mayu dama hte hpunau, Samhtap htunghking hte nga pra. Chyaru Wunpawng sha ni, ni n ginhka ga i, yu sha yawng hte, ning mang ai hte sha, anhte myit hkrum nga ga i, mungkan hta ginhka mai myu sha ni, tai lu hkra anhte shakut ga. Majoi shingra bum na, pra hkrat wa ai anau ni, rau nga rau sa chyarum ai, Pawng Yawng Myu anau ni rai. Jinghpaw sai wa lachyi, ru wa lu wa anau ni, mayu dama hte hpunau, Samhtap htunghking hte nga pra. Chyaru Wunpawng sha ni, ni n ginhka ga i, yu sha yawng hte, ning mang ai hte sha, anhte myit hkrum nga ga i, mungkan hta ginhka mai myu sha ni, tai lu hkra anhte shakut ga. Chyaru Wunpawng sha ni, ni n ginhka ga i, yu sha yawng hte, ning mang ai hte sha, anhte myit hkrum nga ga i, mungkan hta ginhka mai myu sha ni, tai lu hkra anhte shakut ga, tai lu hkra anhte shakut ga. Grai madat pyaw ai yu ngwi hte, Karai Kasang chyeju shakawn ai nsen hpe madat la lu ga sai re. Ya ten hta gaw, Myitkyina ramma ni a ka hkrang hte Karai Kasang chyeju shakawn ai hpe mung, matut na anhte yu n-gun la lu na re. Wunpawng htunghking, anhte amyu lakung law law a, dai htunghking kam manawt ai hpe i, anhte jawm yu n-gun la lu na re. Myitkyina ramma ni a ga hkrang hte Karai Kasang chyeju shakawn ai hpe anhte yu n-gun la ai rai nga ai. Karai Kasang anhte Wunpawng myu sha ni hpe jaw da ai grai manu dan hkrit hkam ai ga, bu hpun sumli lam, htunghking jaw da ai rai nga ai. Karai Kasang a chyeju shakawn hpa rai nga ai. Ya Zoom kaw yu ai shaloi, sara shapu kaw nga ai nu wa hpunau ni law law shang lawm ya hpe mu ai majaw, grai chyeju dum ai re. Anhte mungga hpe mung grai myit shang sha ai hte, myit lawm ai hte, awng sharawng ai hte, jawm n-gun la ga. Anhte mungga woi la na rai nga ai sara mung grai yu taw nga ai. Nu wa hpunau ni nkau mi i, kamera n hpaw ai, grai kyin tut ai lam n nga jang gaw, kamera hpaw nna, shada myi man yu hkat nna, mungga jawm n-gun la ga, ngu na ma ga saw mayu ai re. Grau na, wenyi n-gun lu la na re, ngu na kam ai. Ya anhte mungga garai n hkam la shi yang, Myitkyina ramma mahkawn hpung ni hku na, Sagu Rem Wa ngu ai mahkawn hpang langai mi gaw, tengman ai asak hkrung lam ngu ai mahkawn lahkawng hte, Karai Kasang hpe chyeju shakawn ai mahkawn yungwi hpe jawm madat n-gun la ga. majaw, hpa mi tsang n ra ai, dai gaw tengman ai asak hkrung lam rai. Mungkan pra hkrung lam hta, sa hkrung hkawm sa ten, nili hkyi ba let, hkawm sa nga ai kun? Yaw ai yak ai lam yawng, rai ai da hta, dai Karai hta ru jung, nang kamsham nga yang, hkakau hta ru jung ai, wun langai mi hpe yu u, hkinhtawng lanam da lai n shung ta du di, na n-gun sawng hta bai hpang jawng, Karai hta ru jung let, sa hkrung hkawm sa ai wa mung, ru yak tsin-yam myit kaji ai hkrum rai di, Karai hta ru jung a majaw, hkakau hta ru jung ai, hpun langai mi hpe yu u, hkinhtawng lanam da lai n shung ta du di, lam sawng hta bai hpang jawng, Karai hta ru jung let, sa hkrung hkawm sa ai wa mung, ru yak tsin-yam myit kaji ai hkrum rai di, Karai hta ru jung a majaw, hpa mi tsang n ra ai, dai gaw tengman ai asak hkrung lam rai. Grai pyaw ngawn ai nsen hte, Karai Kasang chyeju shakawn ai shang lawm ya ai chyanna ramma ni hpe mung grai chyeju kaba sai re. Zoom, camera n hpaw shi ai nu wa ni mung naw nga i, kyin dut ai lam n nga jang gaw, camera hpaw nna, anhte kabu gara ai myit hte mungga hpe jawm hkam la ga. Anhte hpe mungga woi la na gaw, Myitkyina nawku hpung hpungoi sara rai nga ai, Nhkum La Mai sara Naw Seng Di rai nga ai, mungga woi la na matu, sara hpe aten ahkying ap ya sai re. Yawng hte a lu ai, kabu gara ai chyeju hpring ai shana maga de rai u ga, ngu na shawng nnan shakram ai hku re. Yak hkak ai lam kaw na shaman chyeju de ngu ai ga baw hte anhte ni sharin hpawng, lahkawng ya jen masum ya na hku galaw mat ai hta, ngai hpe mung shawng nnan mungga hku na shang lawm lu na matu ahkaw ahkang jaw ai Karai Kasang hpe mung chyeju dum ai, ndai lamang byin tai wa lu hkra, lajang ya ai, seng ang ai yawng hte hpe mung, dai n rau ai lapran hta na, nhku shang lawm ya ai, kanu kawa ji nban mahkra hpe mung, shawng nnan chyeju dum ai, ngu hpe shawng nnan tsun mayu hku re. Mi sara chyen ya zawn, ngai gaw Nhkum La Mai ni rai ga ai, shaga mying gaw Naw Seng Di re, daw ang ai hku na shachyen shaga la ga, hpang e Myitkyina de du wa yang mung, wa jai rit ngu na mung, yawng hte hpe saw shaga saw lachyum mayu hku re. 2019 December kaw na ndai mungkan hta, ndai corona 19 ngu ai ana grai chyam bra wa ai. Anhte gaw 2020 ning March ta kaw na gaw anhte Myen mung nawku hpung shagu mung, zuphpawng n mai mat ai, nawku n mai mat ai, lam ni byin mat ai re. Ya nga yang gaw, laning mi e chyen du mat sai hku re. Grai na ai zawn nga kamsha ai i, grai hpu kanau ni, tinang hpung masha ni hpe mung grai marit ai, tinang sa mayu de n mai sa i, tinang hkawm mayu de n mai hkawm rai na, anhte ni ndai zawn yak hkak ai ten hta mung, ndai zawn mung, ndai zawn yak hkak ai kata kaw sha, anhte ni yak hkak ai ngu na sha nga ga nga yang gaw, yak ai lam sha re. Rai timung, yak ai lam wa rai timung, an mungga madat yang, mungga hku na anhte ningmu hpe galai kau ga nga yang gaw, anhte gaw hkam jan lu ai, hkam sharang lu ai, grau na kabu gara ai myit ni byin tai wa na re ngu hpe myit mada ai hku re. Dai na de, hkyen lajang da ai mungga ga baw gaw, 103 lang na, Shakawn Kungdawn kaji daw 2 hpe mahta na, arau jawm n-gun la mayu hku re. Ga baw gaw, shi a chyeju yawng hte hpe hkum malap kau e, ngu ai ga baw re. Anhte ni mungkan ntsa asak hkrung ai hkying ten hta i, Karai Kasang anhte hpe jaw ya ai shaman chyeju ni hti n dang tsun n ma re. Tsun ga nga yang, anhte kanu a hkritung kaw na shangai chyinghkai wa hkying ten hta singgu grin rai nga i, mahkra hpa n lawm wa ni rai ga ai. Ya, dai ni mi asak hkrung lu ai mung Karai Kasang chyeju rai nga ai. Kaja shakawn ga nga Karai Kasang chyeju ni hkrai tup hkyep rai taw nga i. Rai timung, anhte gaw Karai Kasang sha nga ai n re ai, Satan mung nga ai rai majaw gaw, Karai Kasang a chyeju hpe malap mali re i. Karai Kasang a chyeju hpe malap kau ai. Dai rai majaw, anhte asak hkrung lam hta anhte gaw lit la ra na re i. Dai hku rai nna, anhte gaw myit hkyi lit li, myit pu myit ba nna, asak hkrung ai ten mung law law nga wa na re i. Rai timung, dai ni, ndai poster hta anhte ni mu ai hte maren, hkyi ba la nna lit li gun ai ni e, ngai hpang de sa marit, ngai nanhte hpe ban sa shangun na re, nga tsun ai gaw Yesu rai nga ai. Nanhte gade ram myit hkyi lit li ai i, ngai hpang de sa wa rit, ngai nanhte hpe ban sa shangun na re. Ya anhte ndai lamang hpe gaw, ndai Kachin, a Passover Kachin hku na lit la na galaw taw hku re. Ndai galaw mat ai lam ni hpe anhte ni lai wa sai ten hta gaw, ya Zoom kaw lawm ai zawn, kalang ta Facebook hkan, YouTube hkan, live shapoi na bai, kalang ta i ten dep dai hku galaw rai timung, ya gaw internet line ni yak hkak ai lam ni nga ai rai majaw gaw, ndai ngut ai hpang hpe anhte record bai la nna, hpang e mung, i, tinang bai mai madat ai, tinang manaw manang ni hpe mung bai garan kachyan na bai n-gun la mai lu hkra mung, anhte ni bai lajang wa na re ngu hpe mung, ndai kaw na mung tau hkrau nna shana mayu hku re. Ndai Passover Kachin ngu ai labang hta gaw, anhte ni 1 ya shana de, hkying 6 kaw na hkying 7 du hkra re. Dai kaw na anhte 1 ya shana de kaw na 6 ya shana du hkra i, hkying 6 hte hkying 7 lapran gaw galoi mung ndai zawn sara ni kahti galai i, mungga hte galoi mung jawm n-gun jaw ai re. Ndai lamang galaw taw masum ya laman hta gaw ndai Jinghpaw lamang gaw n nga na rai timung, ya ndai lamang ngut ai hpang 5 ya, 6 ya, ding yang la i, dai gaw anhte ni galoi mung ndai ID hte ndai password gaw shang yang, galoi mung mungga jawm n-gun la mai ai re ngu hpe mung, ya, yawng hte hpe mung, ndau shana mayu hku re. Ya anhte ni video langai mi hpe shawng yu nna, anhte mungga hpe matut na n-gun la ga. Ndai video gaw yu dat ai hkying ten hta gaw grai galu hkra n re. Rai timung, anhte a asak hkrung lam hta, Karai Kasang na man hta asak hkrung ai ten hta, ndai dinghta ga hta asak hkrung ai hkying ten hta, chyeju dum ai myit hte i, kabu gara sharawng awng ai myit hte i, myit mu myit hkut ai myit hte, tinang nga ai hpe myit dik myit pyaw na, asak chye hkrung na matu i, video katun sha law rai timung, anhte hpe hkaw na, ndai tsun mayu ai lachyum namnak ai nga ai video katun langai re ai ngu hpe hkam sha majaw, nu wa ni hte rau jawm n-gun la ai hku re. Ndai mawtawka e, shingjawng ai gaw mawtawka langai hpe gau taw ai wa gaw, helicopter hpe yu na, "A, ngai hta ndai zawn helicopter langai mi ram lu yang gade ram kaja na i?" Shi na makau kaw nga ai kaga mawtawka langai jawn ai wa mung, "A, ngai mung ndaram shi na zawn zawn re mawtawka lu yang gade ram kaja na i?" Kun. Dai makau na langai mi mung gara hku ta ngu gaw, "A, yu, shi na mawtawka grai kaja ai. Yawng hte hpe yu ga," ngu yang gaw, i, "A, ngai ndai lu na ram sai, hkrak sai," dai hku myit n re ai i. Rai gaw, ndai mawtawka a htura maga de kadai ta ngu, lagaw leng jawn ai wa i, lagaw leng jawn ai wa, "A, ngai mung, ngai ra taw ai mawtaw gaw, nnan san ai baw mawtaw rai nga le." Lagaw leng n lu ai la langai gaw tsap taw ai. "A, ngai mung ndan san e, lagaw leng langai mi lu taw gaw." Htaw, lam hkawm daw langai e. Htaw, langai gaw lam hkawm daw. "Ngai mung ndan san e lu yang gade ram kaja na ta?" Htaw, nta ntsa kaw na, lagaw n kaja ai masha langai mi gaw, wheelchair ntsa dung taw. "A, shi gaw hpa lagaw leng n nga timung, shi gaw shi hkawm yu de lu hkawm ai i?" nga na i ya sumla dai gaw madun da taw. Ya dai ni prat hpe yu ga nga, n yak ai kadai nga na ta? Yak ai hkrai hkrai sha re, mahkra yak ai. Hpa baw majaw anhte gaw grau yak ai ngu na hkam sha ai ta? Anhte gaw hpa baw majaw chyeju shakawn na, asak n lu hkrung a ta ngu gaw, anhte hta grau sawng ai ni hpe anhte ni n mu ai majaw rai nga i. Anhte gaw htaw ntsa de sha yu ai i, galoi mung ntsa de sha yu man ai i. Dai rai majaw gaw, anhte gaw npu de n yu ai, tinang hta grau grit ai, grau nem ai, grau yak ai ni hpe anhte gaw n mu ai re ai majaw gaw, "Ai, ngai gaw ndaram ting jam jau ai, ngai gaw ndaram ting du hka hkrum ai, Karai Kasang ngai hpe hpa baw majaw dai hku hkrum shangun ai i, Karai Kasang gaw naw nga ai i, Karai Kasang gaw hkrum gaw hkrum nga ai kun, anhte hpe mu gaw mu nga ai kun?" Amyu myu ga san ni law law nga na re. Rai yang, anhte ni mungkan ntsa hta anhte hta grau ai ni ni rai nga ai. Dai ni hpe sumla kachyi mi yu yu ga. Mungkan ntsa hta anhte ni ya lam lu hkawm ai hpe Karai Kasang a chyeju re ngu na hkam sha gaw hkam sha na re i. Rai timung, ndai sumla kaw lawm ai ni daram hkam sha na kun? Matut na, sumla ni yu yu ga. Ndai mung lagaw n kaja rai nga. Dai majaw hpang kaw na masha langai galoi mung htu ya ra i. Ndai gaw manggang kap ai lata rai nga ai. Manggang ana lu ai rai majaw gaw, ta ni lani hte lani tum hkrai tum mat ai i, yet mat ai, di mat ai. Ndai ni gaw masha uhpung uhpawng kata de mung sa na grai n gwi ai ni rai nga ai. Anhte ni ya manggang ana n lu ai i, ndai gaw na n na majaw, na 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 jak shakap ya taw ai sumla re. Ya anhte na na lu ai, n na lu ai nu wa ni, na lu ai ni ta sharawt yu ga. Na na lu ai re majaw, ya ndai lamang gaw lawm taw ga rai nga le i, lam a na she n lawm ga ngang gaw, sha dung na yu taw sha rai na rai nga i. Rai chyawm, anhte na na lu ai majaw, Karai Kasang hpe chyeju dum shakawn ai lam nga ai kun i? Aw, re ai, tinang a asak hkrung lam hta i, anhte gaw grai yak ai ngu hkam sha ai ten nga i, anhte ram shawng ai n nga sa na re ngu hkam sha ai ten mung nga chye na re. Rai timung, ya myit yu ga, ndai gaw myi n mu wa rai nga i, sumdoi hpe lang na shi hkawm ra i, myi n mu ai masha. Anhte myi mu lu ai, na na lu ai, n-gup shaga lu ai, ya, n sa sa lu ai i. Anhte jaji mayu jaji mayu i, kan sa mayu kan sa lu ai i. Makau mi kan sa n mai na jam jau ni law law nga ai, makau mi ndai sate n kaja mat na, sen tsa hku mahkam na, jit sa lu na matu, kyin hpu taw ni, jam jau taw ni, law law nga, law law nga. Jin n lu ji ai majaw, bat shagu, bat mi hta lahkawng ram ram, kalang jak ndai sate sa kashin yang gaw, sen mi ram ma ai, mun kaba ma na, dai hku galaw na nga taw ni mung, anhte na man hta mung law law re, law law re. Dai majaw anhte sara kaba gaw hpa baw tsun a ta ngu gaw, nang dai ni yak ai re i? Rai timung, nang hkam kaja ai nga yang gaw, dai gaw grai kaba ai shaman chyeju re, dai grai kaba shaman chyeju re. Ya anhte ni machyi ai lam nga timung, kaga kaja ni law law nga le, myi mu lu ai, na na lu ai, tsun shaga lu ai, anhte ni n kaja sha nga n re, kaja grai law hkra nga timung, Satan ngu gaw, dai n kaja langai hpe sha mu shangun na, Karai Kasang hpe mara shagun, aput angun byin shangun, chyeju dum ai myit hte asak hkrung ra na, anhte hpe chyeju n mai dum hkra, amyu myu galaw ai re. Dai ni anhte ni chyeju dum ga nga, chyeju dum na lam law law nga, chyeju dum ga, chyeju dum na lam law law nga. Rai yang gaw, anhte gaw ndai yak ai hpe gara hku mu ai ngu dai ningmu wa ahkyak mat ai i. N yak na ni kadai n nga, hpa baw majaw mungga nan dai hku tsun taw nga. Anhte Yoba laika daw kaba 5 kaji 7 hpe hti yu ga. Yoba laika daw kaba 5 kaji 7 hta, wan num ya ni ntsa de poi lung wa ai zawn, shinggyim masha gaw tsin-yam hkrum na matu shangai wa sai. Wan num ya i, mi pwa i, mi pwa, myen hku gaw, wan num ya gaw ntsa de poi na lung ai zawn, dai gaw shi na madung ai i, ndai nbung a majaw i, ntsa de lung mat ai zawn, anhte shinggyim masha ngu ai mung, tsin-yam hkrum na matu shangai wa ai. Tsin-yam hkrum. Dai majaw ndai dinghta ga da nga nga dingsa, nga nga ding yang gaw, amyu myu rai tsin-yam, anhte hkrum na i, n hkrum na i? Hkrum na re. N kam hkrum tim hkrum na re. Ma kaji ai wa mung kaji ai hte maren yak taw nga yaw. Mu chyu jawng sa ai, ma shaloi jawng sa ai ma mung shi hte shi yak taw nga. Kaba wa ni mung kaba wa hte maren yak ai. Kaji ai shaloi gaw ma ni ndai ni hpe tsang na i, amyu myu kanu wa yak ai. Kaba wa yang mung ndai ni hpe gara hku bau na i, gara hku jawng woi lung na i, kaba wa yang ndai ni hpe mayaw htinggaw de ya na gara hku di na i, myit na yak ai. Ma chyi makaw hkrum wa na mung yak ai. Amyu myu yak ai, n hkrum na hkum tsang, hkrum na re. Rai timung, anhte dai hkrum wa ahkying ten hta, anhte gaw gara hku ningmu de asak hkrung ai. Gara hku na, anhte ni gaw mu mada na, dai hpe gara hku hkap la ai ngu hta, shai mat na re. Anhte ya, salang langai mi a sumla hpe yu yu ga. Ndai salang wa hpe gaw, anhte ni chye na re i, shi na mying gaw Nick Vujicic ngu ai wa re. Ndai wa gaw Australia masha rai nga ai. Shi hpe yu yang, lata mung n lawm ai i, maga mi n lawm ai n re, lahkawng maga n lawm ai re. Lagaw hpe mung yu ga, lagaw mung kachyi sha lawm ai, kachyi sha lawm ai. Shi a asak hkrung lam, shi a shara kaw shang yu ga nga yang gaw, loi na i, n loi na i? N loi i. Anhte ni lagaw lata hkum ai i, lagaw lata hkum hkum ra ra re i, hkum hkum ra ra re. Shi mung, i, shangai wa ai kaw na dai hku shangai wa ai re da. Kadai gaw dai hku kam wa na i? Dai rai majaw, ndai shi a labau hte seng na, shi a sakse hkam da hte seng na, video kadun langai mi, i, tam da i, dai hpe arau jawm yu mayu ai i. Shi dai kata hta, shi na myit hta ndai hku nnan byin wa shaloi, gade ram sin mak lai wa ai, nga hpe shi tsun da. Rai timung, ndai hku byin shangun ai gaw, Karai Kasang yaw shada lam nga ai, ngu hpe, shi hpe kanu kawa ni tsun dan ai. Karai Kasang e, ngai hpe ndai zawn byin shangun ai yaw shada lam gaw, hpa baw ta, ngai hpe lam madun rit, ngai hpe chye shangun rit, dai hpe n chye shi ai ting yang gaw, shi gaw grai n chye na lai wa ai. Rai timung, ndai hpe chye na lai wa kaw na, shi Karai Kasang ndai zawn yak hkak ai kata kaw na, Karai Kasang a myit hte shi hkrum ai kaw na, shi a asak hkrung lam gaw grai galai shai wa ai. Myit gaw, mi gaw myit daw myit hten na i, myit ru na, ninghtoi n nga ai masha zawn chyu sha myit ru na nga ai wa rai timung, shi a ndai yak hkak ai ngu ai hte Karai Kasang hte hkrum ai. Mayak mahkak sha nga n re, ndai mayak mahkak hpe jaw ai Karai Kasang a myit hte anhte a myit gaw matut mahkai mat ai hkying de na, dai gaw shaman chyeju tai mat ai. Lam na mayak mahkak hte sha matut mahkai na, dai mayak mahkak hpe jaw ai Karai Kasang hte n hkrum ai nga yang gaw, anhte gaw mara shagun na, aput angun na, Tara wa hpe na majaw, nye majaw ngu tsun na lam sha nga ai. Rai timung, rai timung, shi gara hku sakse hkam da ta? Ya gaw shi grai mying kaba ai mungkan hta shi hpe n chye ai masha ni grau n nga na nhten ngu na kam ai. Dai majaw shi a sak hkrung lam hte seng ai video kadun manit 6 ram rai na re, dai hpe arau jawm yu na n-gun la ga, ngu na saw shaga mayu ai hku re, saw lachyum mayu hku re. I want you to know that the fear of being alone and having no purpose in your life is one of the most disabling things that you'll ever experience in your life. And you need to know the answer of two questions. Who are you and what do you want? For me, I realized as a kid, yeah, there was a choice I had to make. Either believe what the world said and only believe that broken pieces are ahead for me, or believe that God loves me. It was hard. Because when God says in the Bible, "I have a plan for you," I'm thinking, "Really?" And I prayed for arms and legs. What do you want? I wanted arms and legs. It's not that difficult to believe. The God of the Bible says he has a plan for you. Do you see this timeline? I'm 8 years old, going forwards into the future. No idea what was ahead. The Bible says he has a plan. We don't see the plan, so it's kind of foolish to believe something that you can't see, but faith helps you to do that. Faith is exactly that, and faith comes when you hear the word of God. When I heard the word of God, I still didn't understand his love, his plan. So I prayed for a blueprint of his plan. And he didn't come back to me on that request. And when you don't hear from God, you then start to conclude what you believe. From then on, do you decide to keep on believing and waiting to see what happens and trust him? Or do we conclude to do this? There is no God. I'm alone. There is no hope. There is no purpose. I'm getting bullied for the rest of my life. I'm never getting married. Never gonna have kids. Never gonna be happy. Man, was I wrong or what? And at age 10, I tried to end my life, but I'm still here. All I could see were broken pieces, and I had no idea that there would ever be hope for someone truly disabled, emotionally, mentally, spiritually, physically, the whole thing. I mean, on every checkbox, I wasn't myself sometimes. I was so angry, angry at my life. And I want you to know in your life, there will be times where you feel like you'll be on the edge. But when you look at the word disabled, D-I-S-A-B-L-E-D, when you turn your back on the lies like this, and you come to the truth, the truth will set you free. Do I look disabled to you today? No. When you put a G-O, go, walk by faith and not by sight, and you put a G-O in front of the word disabled, it spells God is able to do what? Ephesians 3:20, exceedingly abundantly more than you could ever ask, imagine, or attain. What does that mean? It actually means that God has a good plan. He never withholds any good gifts. I was 15 years old, and I read John chapter 9. A man was born blind, and no one knew why. Jesus was asked by everyone, "Why was this man born blind?" Now, my doctors don't know why I was born this way. My parents don't know why I was born this way. And I want you to know that we don't have any answers for my birth defect. Jesus said this blind man was born this way because God's works are going to be revealed through him. Jesus spits on the dirt, puts mud on the face of the blind man, and there is no record of the blind man saying anything, flinching, asking anything, moving backward, nothing. Jesus performs his miracle as he is still. I realized Jesus did not sit the blind man down and say, "Mister Blind Man, my name is JC. I'm the healer. I'm about to spit in the dirt and give you a facial. And after we wipe the mud off your face, you're going to see." He didn't do that. God doesn't need to tell me his plan. I just need to be still and believe he has a plan. That's when you walk by faith. Why would you need faith if God told you everything? If I was age 8 and I prayed for arms and legs, and God instead told me everything he's gonna do until the age of 33, you gotta be kidding me. I would die of shock. Writing books, 55 languages. If God can use a man without arms and legs to be his hands and feet, then who can God not use? Amen. He loves you, and he can do anything with your broken pieces. Nu wa ni yawng hte mung, ndai video hpe yu nna, yawng hte hta langai hpra n-gun myu myu lu la na rai ngu myit mada i. Ngai lagaw lata n du ai wa hpe pyi naw Karai Kasang gaw, ndai zawn jai lang mai ai rai yang gaw, nanhte hpe mung Karai Kasang jai lang n mai ai i, nga na shi i, ga san san mat ai i, hpang jahtum hta gaw. I, ngai lagaw lata n du ai wa hpe pyi naw Karai Kasang gaw, dai hku jai lang ai rai jang, anhte hpe mung Karai Kasang n jai lang ai sha nga na i? I. Dai majaw gaw, mu ai ningmu n bung mat ai i? Shi gaw nambat langai gaw, Karai Kasang ngai hpe tsawra ai ngu gaw re ai i? Nambat lahkawng gaw, Karai Kasang gaw hpa hpyi na na ta? Moi kaji shaloi gaw lagaw lata hpyi mayu ai, lagaw lata. Rai nna, Karai Kasang gaw nga ai i? Dai gaw amyu myu ga san ni law law wa i. Rai timung, lani mi, Karai Kasang gaw yaw shada da lam n nga sha, anhte hkrum shangun ai n nga ai. Karai Kasang yaw shada da pandung nga ai ngu hpe shi chye na a hkying ten hta, shi a myit gaw ninghtoi rai mat ai i. Dai kaw na Karai Kasang a myit kata sagu. Ya gaw shi hpe jai lang na mungkan law law hpe i, shi gaw ninghtoi jahtoi ai gaw i, ninghtoi jaw ai wa rai wa ai. Shi na zawn myit, ndai zawn tinang a gawng kya ai lam hta myit daw myit hkyen daw ai masha law law nga ai, dai ni hpe motivate galaw ya i, myit sharawt ya i, myit sharawt ya masha. Ya shi a lam hpe laika ka da ai gaw, ga 55 de ga gale da ai nga shi myit tsun ai i. Dai rai majaw gaw, nanhte sha anhte hpe Karai Kasang byin shangun ai ni gaw, anhte gaw n chye na ai i. Shi ma n chye na ai, shi nu ni ma n chye na ai, shi nu shi wa ma n chye na ai, sara wun ni ma n chye na ai. Rai timung, asak 33 ning rai hte chye na wa ai. I, shi myit tsun ai san. Ya dai ni anhte asak hkrung lam hta, Karai Kasang anhte hpa baw majaw ndai zawn byin shangun ai ta? I, amyu myu ya hkak ai lam ni mung nga ai, ya ana ahkya mung nga ai, i, sut mahka, sut masa, amyu myu hta anhte ni dut dang ai lam ni law law nga ai. Hpa baw majaw Karai Kasang anhte hpe hku byin shangun ai ta? N byin shangun yang mung n mai, mai ai. Anhte hte sha, dai masa hte sha matut mahkai ga nga, shi na zawn moi, shi lai wa sai ten hta, shi a myit hta sin mak wa zawn, i, Satan a majaw sin mak wa zawn, anhte mung dai zawn mak wa na sha re. Rai timung, anhte asak hkrung lam hta hpa baw nga ta? Karai Kasang mungga nga ai. Karai Kasang mungga nga ai. Ya shi hpe yu na mung, anhte mi Karai Kasang hpe chyeju dum na lam mung law law nga i, sharin la na lam mung law law nga. Dai majaw, dai ni, anhte ni, Chyum daw langai mi hpe matut na hti ga, 1 Samuela laika daw ba 17 kaji 37 re. Bai Dawi gaw hkang hkyi hte tsap a lata na ngai hpe hkye la ai Yehowa gaw, dai Hpilisti wa a lata na mung hkye la na ra ai, ngu wu ai. Shawlu mung sa sa, Yehowa nang hte rau nga nga na ra ai, ngu nna Dawi hpe tsun wu ai. Masha mi hpe gaw Yehowa nang hte rau nga nga na ra ai nga tsun ai i, sa u nga tsun ai i, Shawlu hkawhkam gaw masha wa i, Dawi hpe gaw nang hte rau Yehowa arau nga na ra ai nga tsun na, sa u nga tsun ai, shi gaw sa gwi i, n sa gwi i? Masha hpe gaw i, sa u nga tsun ai, shi gaw n sa gwi taw nga. Dawi gaw ya, Goliat hte hkrum na matu sa ai n re i, kawa shangun dat ai kahpu ni kayung ni hpe sa yu na matu sa ai she re. Rai timung, dai ten hta ndai matu n katoi ai Hpilisti amyu ngu ai Goliat gaw, dawng kru e lahkam mi i, ta hkam mi rai. Ya na zawn gaw, pe 10 ram tsaw ai, ngai na hta ngang gaw, htam mi rai nga i, hkam mi i, gade ram tsaw ai i. Hkrit na zawn re, masha la ba i, masha la ba nga i. She ning re mada na chyen yu ra i. Ya prat hta gade ram lusha kaja rai timung, pe 10 du ai kadai n nga sai i. Ya Guinness World Record hta tsaw dik htum ai gaw, Turkey mungdan kaw na salang ngai mi rai nga. Pe 8 e lama 7 kun hta re. Grai galu ai i. Rai gaw, ndai Goliat gaw hkum tsun sanaw i, grai masha la ba i, amyu kaba nga i. Dawi gaw ma kasha sha naw rai na nga, ramma, ya hai, i, ramma kaji, ngu na mai tsun ai i, ramma kaji. Rai timung, Dawi gaw ndai Goliat hpe hkrum ai hkying ten na, shi gaw hpa baw hkam sha ta? N hkrit ai i, shi gaw n hkrit ai. Aw, ngai sagu ni hpe ram ai hkying ten hta, i, ndai hkang hkyi hte tsap a lata na ngai hpe hkye la Yehowa, ndai Hpilisti wa a ta hta mung hkye na re ngu, dai hpe myit dum ai i, dai hpe myit dum. Rai yang, anhte myit yu ga, ndai Shawlu hkawhkam i, Shawlu hkawhkam a sak hkrung lam hta mung, Karai Kasang gaw shi hpe karum ya lam ni law law n nga lai wa ai i, shi hpe law law karum lai wa ai i, ndai Shawlu hkawhkam gaw. Rai timung, Shawlu hkawhkam hpe mung karum lai wa rai timung, Shawlu hkawhkam gaw dai hpe myit masin kata hta n matsing tawn da i, n matsing tawn da. Dai rai majaw, tatut ndai zawn mayak mahkra hkrum wa hkra na, hkrit na tsang na, nga taw nga. Rai timung, Dawi gaw ma she re i, ma she re timung, ramma kaji sha na rai timung, tsap, hpa wa galaw law, shi gaw Karai Kasang hte matut na galaw ai ngu hpe lachyum rai nga. Sagu rem chyim shi gaw Karai Kasang hte matut mahkai na rem ai. Hpa wa galaw law, shi gaw Karai Kasang hte matut mahkai na galaw rai majaw gaw, Karai Kasang a hpung shingkang shi hta dan dawng wa ai. Dai majaw Karai Kasang shi hpe hkrum katut shangun ai mahkrum matut shi gaw nga ai. Karai Kasang ngai hpe dai shaloi, dai shaloi karum ya ai. Dai hpe matsing da rai majaw, ya Goliat hte hkrum ai, shi a atsam hte gara hku mung n mai dang ai rai timung, tsap a lata kaw na, hkang hkyi a lata kaw na hkye la Karai Kasang gaw, ndai Hpilisti masha kaw na mung hkye na re, shi a myit hta tut hprut e dai hku myit nga ai. Dai majaw gasat ai hkying de dang mat ai. Rai yang, dai ni anhte sak hkrung lam hta, anhte sak hkrung lam hta, Karai Kasang anhte hpe karum ya ngu gaw, n nga kadai nga na ta? Ya du hkra asak hkrung ai mung Karai Kasang karum ya taw majaw n re i? Karai Kasang chyeju jaw ya majaw n re i? Re. Karai Kasang anhte hpe karum ya law law nga i, karum ya law law nga. Rai timung, ndai myit masin kata hta kyem sing da masha nga i, ndai myit masin hta kyem sing da masha nga ai, dai hpe malap mali rai na, n gawt n sawn rai na, n dum shami na asak hkrung ai ni nga, dai gaw kadai ta nga, Shawlu hkawhkam hte bung ai ni re. Dai Shawlu hte hkawhkam hte bung ai ni kadai ta, anhte ni rai nga i, anhte. Dai majaw, shi a chyeju nlang hte hpe hkum malap kau e, hpa mung majaw hkum malap kau e nga tsun ai ta, malap chye ai ni re majaw, galoi mung malap ai ni re majaw, i, galoi mung malap ai ni re majaw. Dai re majaw hpunau ni, dai re majaw hpunau, anhte ni Yawshu laika daw ba 4 hpe yu ai hkying ten hta, sumla hpe yu yu ga i, ndai sumla hpe yu na, nu wa ni hte loi mi, naw tsun mayu ai hku re. Yawshu laika daw ba 4 hta, Karai Kasang gaw Israela masha ni hpe shangun ai hkinjawng, dai gaw amyu ni hpe shangun ai bungli nga ai. Dai gaw hpa baw ta ngu, shanhte rap wa ai Yawdan hka ka-ang, shanhte ndai hkinjawng agyi, marai mali, tawn hkungri, sakse sumpu hpe hpai wa na lagaw tsap ai shara npu kaw nga ai nlung din hpe, nlung hpe la na, Yawdan hka, Hkanan mung htura hkran de wa shachyaw da, mara da shangun ai, kaga 3 ma naw yu ga. Dai hku wa galaw shangun ai i. Hpa baw majaw i, ndaram li ai nlung hpe hta na, Karai Kasang gaw hpa baw majaw dai hku galaw shangun a ta? Hpa baw majaw dai hku galaw shangun a ta? Israela masha ni hpe ndai Yawdan hka hpe rap wa ai gaw, Karai Kasang a chyeju san san a majaw re. Ngai nanhte hpe makawp maga wa ai, ngai nanhte hpe karum wa ai, ndai nlung hpe mu ai hte, lai wa sai ten hta Karai Kasang anhte Israela masha ni hpe karum lai wa ai, sakse ngu hpe dum na matu re, dum na matu. Ya dai ni hte nga gade ning ram na wa sa na ta, shaning 4000, 3000, 500 ning ram na sa na rai nga i. Ya gaw naw nga kun, n nga kun gaw, n chye ai. Rai timung, tsun mayu gaw hpa baw ta, ndai nlung hpe mu ai hte, Karai Kasang anhte hpe karum lai wa ai wa rai nga ai, ngu dai hpe dum na matu rai i. Ndai lungdin langai langai gaw hpa baw ta ngu gaw, anhte a asak hkrung lam hta Karai Kasang anhte hpe karum ya ai lam ni re i. Dai karum ya ai langai langai, langai sha re nga yang gaw, nau n ngang ai i, n ngang ai i. 12 i, Karai Kasang gaw langai sha lungdin i, lungrawk langai sha hpai wa shangun ai n re, 12 hpai wa shangun ai i, 12. Dai majaw ndai lungrawk 12 ngu Karai Kasang gaw Israela amyu shagu, lakung shagu hpe karum wa ai i, sakse re ai zawn, dai ni anhte asak hkrung lam hta Karai Kasang anhte hpe karum ya ai lam ni, anhte myit masin ngu ai htaw i, npu kata hta anhte gaw hpa baw ta i, tawn da ra i, tawn da ra i. Dai Karai Kasang karum ya ai, ngai hkrai langai ngai hkrai hpe i, masing da, masing da, hkying ten hta grai law wa, grai law wa hkying ten hta anhte hpang e bai myit yu hkying hta, oh, ngai lai wa sai ten hta grai yak wa n re i, rai timung, bai myit yu hkying ten hta lai wa sai ten hta mung Karai Kasang gaw mahkra tawt lai lu ai atsam jaw n re, dai shaloi mung karum ya n re i, dai shaloi mung karum ya n re i, dai shaloi mung bau maka ya n re i, dai shaloi mung lam woi ya n re i. Dai hpe myit dum ai, Dawi zawn myit dum ai hkying ten hta, matut na anhte asak hkrung na asak hkrung lam mahkra i, mahkra, mahkra, Karai Kasang bai lam woi ya na ngu hpe, Karai Kasang hpe kam ai, kam na n-gun i, Karai Kasang hpe anhte asak hkrung lam mahkra ap na n-gun i, myit mada lam pru wa re. Ya, langai sha nga masha hte lahkawng nga masha n bung ai i, lahkawng nga masha hte i, 10 nga ai gaw n bung na re i. Dai gaw anhte ni Chyum laika langai mi bai hti yu ga, 1 Samuela laika daw ba 1, sorry, 4 na hta bai hti yu ga i, 4 na, hti mat ai Chyum daw sha bai hti ga, 1 Samuela laika daw ba 17 kaji 37 re. Bai Dawi gaw hkanghkyi hte tsap a lata na ngai hpe hkye la Yehowa gaw, dai Hpilisti wa a lata na mung hkye la na ra ai, ngu wu ai. Dawi a sakse hkam ai lam rai nga, ma she re i, rai timung, ma she re. Rai timung, shi a asak hkrung lam hta Karai Kasang hte hkrum katut ai, Karai Kasang hpe kam na, dai mayak mahkak hpe lai mat wa ai i. Shi a kata hta ndai Ebeneza ngu ai nlung rawk nlung i, Ebeneza i, dai ni du hkra anhte hpe karum lai wa ai Karai Kasang i, dai ni du hkra anhte hpe karum lai wa ai Karai Kasang, dai ni anhte hte rau re i. Dai hpe myit dum ai hkying ten hta, Dawi gaw Gawliat hpe gasat na mung gwi wa i, gwi wa. Ya dai ni anhte ni sut masa, muk masa, hkam ja lam masa, matut na shawng lam mung, ningsin sin ai zawn re. Rai timung, Karai Kasang yaw shada lam nga ai. Karai Kasang anhte hpe grau makam masham nga wa na matu i, grau ngang kang wa na matu, shi hpe grau chye manoi wa na matu i, shi hte grau na mahku mara chye na matu, shi hte grau na asak hkrung chye na matu, anhte hpe shangun. Ndai Korea dingda, Korea ni gaw, dingdung dingda, ndai Tawng Korea ni gaw, grai matsan ai mungdan tai wa i, moi, anhte mungdan shanglawt awm dawm lu wa shaloi, shanhte hpe grai karung ya ga da. Lu na sha na n nga ai, hpa baw majaw ta ngu, shanhte mungdan gaw grai kasi ai, gade ram kasi ta ngu gaw, kashung ta hta anhte zawn 4 hka, 4 hka ting yawng hte ge mat ai. Kasi ai gaw minus 30, 40 degree centigrade du ai. Hpa n mai hkrai sha, shanhte mungdan ngu gaw, hpa baw ngu na, bum karing karang sha law da. Mungdan a tsa lam shadang 70 hta, 100 hta 70 gaw bum re da, kawng bum ni re majaw, hkai lu hkai sha, pa n nga le, pa layang grai taw ai da, 30 sha re da. Tsa lam shadang 30 gaw, lamu ga, pa ga re. Dai gaw jawng mung gap ra, rung mung gap ra, gat mung gap ra, nawku jawng mung gap ra, nta mung gap ra, shanhte grai shara kaji ai. Dai hta du hkra ladaw mung nau kasi na hpa n mai hkrai sha. Dai gaw dingdung de dingda, dingda, ya, ngai tsun ai gaw dingda mungdan rai nga, dingda, dingdung de dingda gaw, 1951 de 53 gaw, bai gasat hkat masha wan masum ram bai si mat, mungdan ting yawng hte hpa la hpa n nga, hpa n hprang sut rai ma n pru ai. Kaja nga dingda Korea ngu gaw anhte Jinghpaw mung hta kachyi mi sha kaba ai. Jinghpaw mung hta, Sam mung ram ba n kaba ai. Jinghpaw mung hta kachyi mi sha kaba ai. Rai timung ya dai ni mungkan hta grai rawt jat galu kaba ai mungdan langai tai wa i, rawt jat wa na kumla masa nhprang sut rai, gara kuma n mai byin ai, da moi na masha ni tsun ai. Rai timung, Korea ni hpa baw majaw galu kaba wa i ngu hpe, jet yu, jen yu ahkying ten hta i, sawk sagawn yu ahkying ten hta gaw, hpa baw ta ngu gaw, grai kashung ai majaw re, ngu na ma shanhte hkap la ai. Grai kashung ai, grai kasi ai, grai kashung grai kasi ai majaw gaw, hkai lu hkai sha mung yak ai, kashung na gye na si mat ai ra. Hkai lu hkai sha na mung n mai, mung masa mung n pyaw. Hkying ten hta, ndai kashung ai hpe gara hku lawt lu na, ta ngu hpe, dai hpe myit, myit, myit rai na, asak hkrung na shakut shaja ahkying ten hta, shanhte gaw dai ni mungkan hta galu kaba ai mungdan, grai rawt jat ai mungdan, hpaji lam, hparat lam, amyu myu hta shanhte gaw grai shawng de du mat ai mungdan tai wa ai. Ya, dai ni Karai Kasang gaw anhte hpe dai zawn, ndai zawn yak shangun ai ngu gaw, anhte hpe grau, ram ai ni, byin ai ni, ningtawn ai ni, Karai Kasang hpung shingkang dan hkung ai ni, tai shangun mayu na Karai Kasang galaw ai mung n mai byin ai i? Karai Kasang. Dai majaw Karai Kasang anhte hpe karum la lam law law nga ai. Karum la lam law law nga ai. Dai hpe anhte ni myit yu ga. Dai ni anhte ni kaka ra rawng ai lam ni law law nga chyim. Dai ni anhte hkam kaja n re i? Dai ni anhte yak ai nga chyim, tai hpawt, dai ni jahpawt sha n sha kadai nga ta? Yawng hte sha lu ai n re i? Shim lum ai dum nta hta nga lu ai n re i? Ya ten hta makau mi gaw amyu myu shiga hti yu ga nga yang gaw, ngarai mungdan zawn re, ngarai mung zawn re, grai yak taw nga. Rai timung, dai ni anhte ni ndai zawn nga lu ai gaw Karai Kasang chyeju re. Rai gaw, Karai Kasang anhte asak hkrung lam hta karum ya shaman chyeju, chyeju ngu ni hta, kaba dik htum shaman chyeju ngu gaw, hpa baw ta ngu, hkye hkrang la hkrum ai chyeju ngu, Karai Kasang anhte hpe jaw ai shaman chyeju hta kaba dik htum ai shaman chyeju re, kaba dik htum shaman chyeju re. Dai majaw, anhte ni Shakawn Kungdawn 118 kaji 20 hpe hti yu ga. 118 la na Shakawn Kungdawn kaji 20 re. Mu ra yang, hpunau ni mung jawm hti yu ga. Ndai gaw Yehowa chyinghka rai nga ai, dinghpring ai ni shang lu na ma ai. Re. Ndai gaw Yehowa chyinghka re, dinghpring ai ni shang lu na ma ai. Rai gaw, dinghpring ai ni shang lu na nga yang gaw, n dinghpring ai ni shang lu na i? N mai na re. Dinghpring ai ni shang lu na re nga, mara lu ai ni shang lu na i? N mai na re. Hpa majaw, Karai Kasang nga, Yehowa Karai Kasang nga shara ngu gaw, san seng chyoi pra ai shara re, san seng chyoi pra ai shara. Dai san seng chyoi pra ai shara dai gaw, yubak mara lu ai ni, anhte n mai shang ai. Gara hku shang wa chyum Karai Kasang hkap la na n re, hkap la na n re. Dai majaw, nu wa ni, nu wa ni, Ya grai ya hkak ai ten hte, gara ten hta anhte hpe Karai Kasang shaga la na re mung n chye ai i. Rai timung, anhte tinang asak wenyi hte seng nna, tinang asak wenyi hte seng nna, myit mu myit hkut sai kun, myit dik myit pyaw sai kun, ngai nye na wenyi gaw sumsing mungdan du nan du na re ngu lu tsun sai kun. Tinang gaw jep yu ga, mungga de jep jen yu ga. Ndai Chyum laika hta gaw tsun ai ta, ndai gaw Yehowa chyinghka re, dinghpring ai ni e shang lu na re nga sai. RC ni gaw shang na re, Anglican ni gaw shang na re, Hkalup hpung ni gaw shang na re, dai hku n re ai. Ndai chyinghka gaw Yehowa chyinghka re, dinghpring ai ni shang lu na re, hpung up sara ni shang lu na re, dai hku ma n ga i. Mara lu yang gaw kadai wa rai timung n mai shang na re. Mara lu yang kadai rai timung n mai shang na re. Hpa baw majaw ta, Esaia laika daw ba 59, kaji 1 hte 2 hpe mung jawm hti yu ga. Esaia laika daw ba 59, kaji 1 hte 2 re. Yu u, Yehowa gaw n hkye hkrang la lu hkra, lata kadun ai wa n rai. N na lu hkra, na lahpang ai wa mung n rai. Nanhte a shut hpyit ai gaw, nanhte a Karai Kasang hte nanhte hpe jahka kau myit dai. Shi n na lu hkra, nanhte a yubak gaw shi a myi man hpe magap kau nga ai. Ndai gaw Esaia laika daw ba 59 kaji 1 hte 2 hpe hti lai wa re. Yu u da, Yehowa gaw n hkye hkrang la lu hkra, lata kadun ai wa re i da? N re ai. Tsun yu gaw, anhte hpe gara hku wa rai rai hkye hkrang la lu ai wa re, ngu lachyum re. Rai nna, anhte kyu hpyi ai nsen hpe n na lu hkra, na lahpang ai wa re i? N re ai. Anhte hpyi jahtau ai nsen, anhte hpyi ba n hpyi chyawm, myit kaw na myit dai mahkra shi chye ai nga tsun ai. Rai timung, nanhte a shut hpyit ai gaw, nanhte a Karai Kasang hte nanhte hpe jahka kau myit dai. Anhte a shut hpyit ai lam gaw, anhte hte Karai Kasang hpe jahka kau ai, daw hka shangun ai i, jahka kau ai. Yubak hte Karai Kasang gaw san seng ai chyoi pra ai wa rai nga, anhte yubak lu ai ni mung gaw ningsin rai nga, Karai Kasang a ninghtoi gaw, ninghtoi ngu ai Karai Kasang hte ningsin ngu ai anhte lapran hta yubak ngu ai i, punghku i, madin din taw nga ai. Karai Kasang mung anhte hte n mai sa, anhte mung Karai Kasang hte n mai sa, gara hku mahku mara n mai taw nga ai. Hpa baw majaw, yubak mara majaw. Nanhte shi n na lu hkra, nanhte a yubak gaw shi a myi man hpe magap kau sai. Anhte kyu hpyi ai nsen n na lu hkra, anhte a yubak, anhte a mara gaw, Karai Kasang myi man hpe magap kau ya ai. Magap kau ai ngu n mu sai i. Myen Chyum laika hta gaw, myen na loi taw mu i nga sai i. Shing du kayin mat ai da, n kam yu ai da, yubak mara lu ai ni kyu hpyi ai nsen Karai Kasang n kam madat ai da. Karai Kasang gaw yubak lu ai ni hpe n tsawra n re, tsawra ai. Rai timung, Karai Kasang gaw yubak hpe n lu tsawra ai. Karai Kasang yubak hpe n lu tsawra ai re. Ngai hpe tsawra ai. Rai timung, nye kata hta yubak mara rawng ai nga yang, dai yubak hpe Karai Kasang n hkap la mai ai, n lu tsawra ai. Dai majaw Karai Kasang shi a mungdan anhte hpe shang wa shangun i. Rai timung, yubak mara lu gara hku n mai shang ai. Mi tsun sai, ndai chyinghka gaw Yehowa chyinghka re, dinghpring ai ni gaw shang lu na ma ai, nga yang gaw, anhte hpa baw galaw ra ai, dinghpring ai masha tai hkra galaw ra sai, n re i? Rai gaw, anhte dinghpring ga gara hku galaw ra ai. Karai Kasang a jep ai tara mahkra shadik shatup lu yang, dinghpring ai masha mai tai ai. Karai Kasang jaw da jep ai tara gaw Chyum laika hta gade nga ai? 613 nga ai. Kaji kajaw n rai i, manu mana rai i, 613 nga. Dai hta mahkra nang shadik shatup lu yang gaw, nang dinghpring ai masha re, nang sumsing mungdan lu du ai masha re. Rai yang, anhte ni makau mi hpe jawm hti nna anhte sawn yu ga. 1 Yawhan a shagun dat ai laika, daw kaba 3 kaji 15 hpe hti yu ga. 1 Yawhan daw kaba 3 kaji 15 re. Shi a kahpu kana wa hpe n dawng n yawt ai wa kadai rai timung, masha hpe sat kau ai wa rai nga ai. Masha hpe sat kau ai wa kadai rai timung, n htum n wai asak shi hta n rawng nga ai, nanhte chye nga myit dai. Masha asak hkum sat lu u ta? Rai timung, nang gaw tinang kahpu kanau hpe n ju n dawng ai myit rawng sai nga sai kaw na, masha asak sat sai. Masha asak sat sai. Re anhte gaw tatut n sat ai i, sanat hte gap sat ai mung n re ai i, gung jaw na sat ai ma n re ai i, mawdaw hte adawt sat ai mung n re, nhki hte kalun sat ai mung n re ai. Dai majaw tatut gaw n sat ga majaw, anhte n sat ai ngu na hkam sha na re. Rai timung, 1 Yawhan daw kaba 3 kaji 15 hta grau tsun ai. Tinang kahpu kanau wa hpe n ju n dawng n yawt ai wa, n dawng n yawt ai wa, kadai rai timung, rai gaw, anhte n dawng n yawt ai myit n nga na i, shinggyim masha gaw. Myen hku gaw mawng daw tu nga saga i. N dawng n yawt ai myit rawng sai nga sai kaw na masha a sak sat sai da. Rai gaw, anhte gade lang n dawng n yawt ai myit, myit masin pawt sindawng ai myit gade lang pru ga sa na da. Hti ndang tsun n ma rai na re. N re i? Rai timung, anhte gaw jep ai tara hpe n chye ai hkying ten hta gaw, tinang gaw daram ting Karai Kasang na matan masha sat ai yubak daram kaba hpe galaw taw, galaw da na daram yubak kaba wa rai taw ngu hpe anhte n chye taw ai. Pat n nga yang, tinang a myi man anhte n mu lu ai, jam na nga saga i, jam na n nga yang, pat n nga yang, anhte hkrang hpe anhte ni n mu lu ai. Dai zawn, Karai Kasang a mungga ngu ai, jep ai tara ngu n nga yang, anhte gaw Karai Kasang na matan gade ra n hpru n mai, n shawp n kap re ni, anhte n chye ai, anhte n chye ai. Ndai Chyum laika hta, tinang kahpu kanau hpe n dawng n yawt ai wa gaw masha asak sat ai wa hte bung sai. Dai masha asak sat ai wa gaw Karai Kasang a sumsing mungdan n lu shang ai. Rai yang, anhte ni gade ram sat ngu sa ta? Karai Kasang na matan anhte gaw masha asak sat ai wa re ngu na hkam sha ga ai kun? Ye, hkam sha ga ai kun? Karai Kasang na matan anhte gaw masha asak ai, masat sat ai wa rai nga ai. Daram mara kaba wa rai taw nga ai ngu na Chyum laika gaw tsun taw nga ai. Majaw na, Mahte laika daw ba 5 kaji 27 hte 28 hpe mung hti yu ga. Mahte laika daw ba 5 kaji 27, 28. Masha num nang shaw lu na, ndai n rai, nga nna tsun da ai gaw, nanhte na yu manu ai. Ngai mahtang nanhte hpe tsun made ai gaw, myit madu hte numsha hpe yu yu nna ra ai wa gaw, shi a myit hta dai numsha hte num shaw ai amu galaw nu ai. Yesu tsun ai ga rai nga ai. Mawshe a jep ai tara hta gaw tatut n shut yang n shut ai re. Rai timung, Yesu Hkristu a tara gaw hpa da? Masha num hkum shaw, re sai, n shaw ai. Rai timung, nang myit madu hte masha num hpe yu sai, myit masin kaw na ra sai gaw, nang shut sai da. Myit madu ai myit hte, ra marin ai myit hte, ngang kayut ai myit hte n yu ga kadai nga na ta? Ndai gaw, masha num masha la hpe anhte ni n yu ga kadai nga na ta? Rai timung, anhte gaw gara hku hkam sha ta? Ai, ngai gaw daram gaw n sawng ai law, ngai gaw tatut gaw n shut ai law, tatut n shut timung, Karai Kasang gaw myit shut sai gaw shut sai da. Karai Kasang gaw nang hpa taw hpung tau i, hpung up i, nang hpa baw sahte lau ban re i, dai hpe yu n re, myit masin hpe yu i, myit masin hpe yu hkying ten hta, anhte myit masin de shut sai nga sai, shut sai, shut sai. Anhte gade lang shut sa, hti ndang tsun n ma re i, Karai Kasang na man hta kaya kahpa i ni re. Hpa baw majaw Karai Kasang gaw ndai jep ai tara hpe jaw ta? Anhte gade ram Karai Kasang na man hta yubak mara hpring chyat taw ni re. Karai Kasang na man hta gade ram n hpru n mai ni re, awu asin ni re ngu hpe chye na matu re. Chyeju tara ngu hpe n jaw shi yang, Karai Kasang gaw jep ai tara ngu hpe shawng jaw ai. Jep ai tara hpe shawng n jaw yang, anhte gaw chyeju tara hpe gara hku n chye na. Dai ni anhte ni, dai ni anhte ni, htam shi alu jaw hkrak hka bang u. Lu bang ai ni ta sharawt yu ga, ndai gaw, ya ngai ndai yu yu ga, ya ngai gaw jep ai tara gaw, jep ai tara hta htam shi alu hpe jaw hkrak hka gaw lu bang wa law, kadai nga na ta ndai gaw, kadai n nga, makau mi gaw, bang ba n bang sam ai, camera yawng hte pat tawn da. Shala ai ga re. Anhte ni, jep ai tara mahkra shadik shatup lu yang she sumsing mungdan lu du na, jep ai tara mahkra shadik shatup lu yang gaw, dinghpring ai masha tai na sumsing mungdan lu du na, kadai n lu du ai. Shinggyim masha ladat hku na, atsam hku na n mai ai. Rai mi masha hkum sat sat ngut sai. Ya, masha num hkum shaw shaw ngut sai. Masha rai hkum lagu lagu ngut sai, hkum masu masu ngut sai, n re i? Chyum laika hta kawng hpara shi je hkum naw hkum ku hkum galaw nga sai. Rai timung, Chyum laika hta ya aten n nga majaw, nammak lawhpa ai myit rawng sai wa gaw, kawng sumla nawku ai hte maren rai sai. Hpunau ni, ndai gaw lawhpa myit n rawng ai kadai nga na? Yawng hte nga i, lawhpa myit mi ma video yu wa sai le i. Mawtaga jaw na, helicopter lu yang gade ram kaja na. Ngai dan rau dai hku mawtaga lu yang gade ram kaja na. Anhte galoi mung anhte a myit ngu gaw panglai hte bung ai da, Chyum laika hta gaw. Panglai hte bung ai. Panglai ngu gaw htaw nem ai shara kaw nga re ai majaw gaw, hka shi hka hpawk, hka rum amyaw myu rai kaw na, lam shagu kaw na hka ni dai panglai de lui hkrat na shang wa rai timung, Sai law, hkum sa sanu law, hpring mat ai nga ai, nga ai. Shinggyim masha myit ni dai hte n nga ai. Ra masai ngu n nga ai, ra masai n nga ai. Galoi ngu n nga ai. Dai majaw, Yesu Hkristu hpe lu la ai kaw na she, hpring tsup sai ngu rai wa ai. Yesu Hkristu myit masin kata hta madu n tai nga ding yang, Yesu Hkristu hpe n lu la ding yang gaw, shi a asak hkrung lam hta galoi mung lama ma ra ai zawn zawn, dai hku gaw galoi mung nga taw, Yesu hpe lu la hkying ten hta e, anhte a myit masin gaw, anhte wenyi gaw myit dik myit pyaw mat ai. Madaw na, Pru Mat Wa laika daw ba 35 kaji 3 hpe hti mayu ai. Pru Mat Wa laika daw ba 35 kaji 3 re. Nanhte a nga shara shagu hta laban nhtoi e nanhte wan wut lu na myit dai n rai, ngu nna shanhte hpe htawn tsun wu ai. Mawshe a marang e Israela masha ni hpe tsun ai, laban nhtoi shani rai wan n mai wut ai da. Laban nhtoi hpe hkungga la ra di u nga tsun ai mungga anhte na ga i, laban nhtoi hpe hkungga la ra di u. Re, hkungga la ra di ra ai, re, jaw ai hkrak ai, rai timung, jep ai tara hta gara hku tsun ai ta? Jep ai tara gara hku tsun ai ta? Laban nhtoi hta wan n mai wut ai. Nanhte wan wut lu na myit dai n rai, nga sai. Wan wut sai nga sai, kaw na hpa rai sai. Laban nhtoi hpe mung n lu hkungga wa rai mat sai. N lu hkungga wa rai sai. Ya he shakut ga nga timung hpang hkrat mat sai yaw. Ya kaw na he shakut ga shaja nga timung n mai mat sai. Hpa htu shut ngut sai gaw. Shut ngut sai, kataw ngut sai. Dai majaw gaw, anhte gaw jep ai tara shadik shatup mayu ai. Rai timung, Karai Kasang gaw shadik shatup lu ai n-gun atsam anhte hpe n jaw da ai. Hpa baw n jaw da? Eden sun hta jep ai tara langai sha jaw ai. Dai sun ka-ang hta nga ai kaja hte n kaja namsi hpe hkum sha, sha shani hta nang teng teng si na re nga tsun ai ni? Dai langai sha jaw da ai bai naw, shinggyim Adam hte Ewa gaw dang hkan ai, n dang hkan ai? N dang hkan ai. Dai rai gaw, Adam Ewa aru arat re ai majaw gaw, anhte shinggyim masha ni hkum galaw ngu yang gaw, grau galaw mayu ai yaw. Hkum sha nga yang grau sha mayu ai, hkum sa nga yang grau sa mayu ai, galaw nga yang n kam galaw ai. Shinggyim masha galoi mung n htang hku re i, hpa baw majaw, Satan a kashu kasha ni re ai majaw, Adam Ewa ngu ai Satan a kashu kasha ni re ai majaw, galoi mung n htang hku, galoi mung n htang hku. Dai rai majaw, hpunau ni, Karai Kasang a jep ai tara ngu kadai hta shadik shatup lu ta? Sumsing mungdan kaw na sa ai jep ai tara hpe, sumsing mungdan kaw na sa Yesu Hkristu sha shadik shatup lu ai. Dai majaw, sumsing mungdan sa na matu ging dan ai gaw Yesu sha nga ai. Karai Kasang a shaman chyeju hkam la na matu ging dan ai gaw Yesu Hkristu sha nga ai. Yesu Hkristu sha nga ai. Dai majaw, anhte ni hpang jahtum dum daw langai mi hpe hti ga, Yaku a shagun dat ai laika, daw kaba 2 kaji 10 rai na re. Yaku a shagun dat ai laika, daw kaba 2 kaji 10. Kadai rai timung, tara ting hpe hkan shatup lu timung, dai hta na langai mi hpe kataw kau yang gaw, yawng hte hta ra ging ai wa rai nga ai. Tara mahkra hpe shadik shatup ai rai timung, da, langai mi hta kataw yang mahkra kataw sai da, langai mi hta ra ging yang mahkra ra ging sai re. Langai mi shut yang mahkra shut ai da. Ya ndai palawng gaw hkindang nga i, ndai hkindang ntsa hte lawu i, ntsa hte npu, langai mi shut sai nga sai gaw na mahkra shut sai n re i. Karai Kasang a jep ai tara mung dai hku re, Karai Kasang a jep ai tara mung. Mahkra shadik shatup u, dai shadik shatup lu yang nang san seng chyoi pra dinghpring ai masha tai na, sumsing mungdan lu lu na, Karai Kasang kashu kasha tai lu na, ahkang lu na, Karai Kasang a sali wunli mahkra nang lu la na re. Rai timung, langai mi kataw yang mahkra kataw sai. Langai mi shut yang mahkra shut sai. Masha hkum sak, n ju n dawng myit rawng sai sak sai. Masha nung hkum shaw, myit madu hte yu ngut yang shut sai. Hkum masu, masu ngut sai. Hkum lagu, lagu ngut sai. Manawn masham ai myit hkum rawng, rawng ngut sai. Na htingbu wa hpe na hkum hte maren tsawra u, lu tsawra ai, gara hku lu tsawra na, ne, tinang hkum tinang hte tsawra u, ne. Htam shi a lu jaw hkra hkra bang, lu bang e, n lu bang ai. Laban nhtoi hpe hkungga la ra di u, lu di, n lu di. Na nu yan wa hpe hkungga la ra di u, lu di, n lu di ai. Tinang kanu wa hpe n-gup ga de kalang shut sai wa na, dai wa hpe taw mare shinggan de woi sa na nlung hte kabai sat kau ra ai, da, gade ram hkrit ra, da, i jep ai tara. Langai mi kataw yang mahkra kataw ai, Langai mi shut yang mahkra shut ai, nga tsun ai. Dai rai majaw, anhte gaw shakut shaja ai marang e, gara hku mung dinghpring ai masha n mai tai ai, n mai byin ai re, n mai byin ai. Dai zawn gawng kya hkra Karai Kasang anhte hpe galaw tawn da ai. Hpa baw majaw ta? Yesu Hkristu jaw mayu majaw. Dai Yesu Hkristu a marang e anhte hpe san seng chyoi pra dinghpring ai masha tai nna, Karai Kasang a sumsing mungdan sa shangun mayu majaw. Dai majaw Karai Kasang anhte hpe gawng kya shangun ai gaw, Yesu Hkristu hpe jaw mayu majaw re. Ya anhte hpe yak hkak jam jau shangun ai lam ni law law nga ai. I, dai mung Karai Kasang anhte hpe tsawra ai majaw re. Karai Kasang tsawra ai majaw re. Dai rai majaw, anu wa hpunau ni hpe ngai gaw hpyi lajin mayu ai, saw lajin mayu ai. Grau ai ngu gaw hpang de she re i, grau ai ngu gaw hpang de she re majaw gaw, ya ngai gaw dai ni, ndai gaw nnan hpaw ai, shaloi ang ai sha re. Ngai hta grau ai ni gaw htaw hpang de re. Dai majaw dai hpang kaw bai sa na sara ni a mungga hpe atsawm sha madat la ga. Dai rai yang, ndai sharin hpawng a marang e hpunau ni mung, Dawi hkawhkam zawn, Karai Kasang a chyeju myit masin hta hpring tsup let, Karai Kasang a chyeju hpring kabrat taw ahkying ten hta, Karai Kasang a chyeju myit dum ai ahkying ten hta, ya hkring a anhte sak hkrung na kaning san e yak hkak dut dang ai lam hpe mung, Dawi gaw Karai Kasang hpe, Karai Kasang chyeju hpe myit dum na mahkra hpe tawt lai lu ai zawn, hpunau ni mung ndai sharin hpawng nnan dai ni sha n re i, hpawt ni hpawt din ni ya num daw mali naw nga mai. Dai gaw matut na madat na nga yang, i, matut na madat ga nga yang, hpunau ni mung Karai Kasang kaw na sa ai mungga atsam a marang e, Dawi gaw Gawlet hpe dang ai zawn, anhte mung anhte a shawng e nga kaning san e ru yak jam jau amyu myu hpe mung, Dawi gaw dang mat ai zawn, anhte mung dang mat na re. Anhte chyawm gaw hpa n dang galaw ya lu. Rai timung, Karai Kasang a mungga hta n-gun atsam, mauhpa ningja nga ai. Dai majaw, grau ai gaw hpang de she re, i, grau ai ni, grau ai ni hpang de dingren taw ai, sara mali naw nga mai, sara mali naw nga mai. Dai majaw, dai ni gaw ngai gaw, dai jep ai tara hpe kaji mi tsun mat ai, i. Anhte jep ai tara shadik shatup ai marang e gara hku dinghpring ai masha n mai byin ai. Hpunau ni, Yesu dai hku n dang shadik shatup hkra Karai Kasang anhte hpe galaw da ai, hpa baw majaw, grai manu dan ai Yesu hpe jaw mayu majaw. Ya, dai ni sha madat na gaw, ndai Yesu hpe anhte ni atsawm chye na na n re, hpawt ni, hpawt din ni lahkawng ya bai madat ga. Dai Yesu a marang e anhte gara hku dinghpring ai, Yesu a marang e anhte gara hku yubak kaw na lawt la lu sai, ngu hpe chye na mat ai rai yang, nu wa ni sak hkrung lam hta Karai Kasang gaw nu wa hte arau lu ai. Kamsham ai rai timung, ya yubak mara lu ai re ngang gaw, Karai Kasang gaw anhte hte arau nga mi chyum n mai ai. Dai majaw, anhte hpe karum ya mi chyum mung n mai taw nga, anhte hkye la mi chyum mung n mai taw nga, anhte hpe shaman mi chyum mung n mai taw nga. Dai majaw, nambat langai, anhte myit masin kaw nga ndai yubak mara ngu ai hpe shawng, kashin shatsai kau yang, anhte hte rau Karai Kasang gaw myit mang langai sha rai mat na, Yesu hte anhte arau sha rai mat na, Yesu hte arau rai mat sai nga sai kaw na gaw, anhte sak hkrung na kaning san e hkrum hkra ai wa rai timung, Dawi gaw Gawlet hte hkrum hkra timung, mahkra dang mat ai sa, anhte mung mahkra dang mat na re, ngu hpe, dai na de, ndaram mi tsun na hpung tim mayu hku re. Ya, nnan kaw na ya htum du hkra shang lawm ya ai, nu wa ni hpe grai chyeju dum ai. Matut na anhte ni, hpawt ni, hpawt din ni, lahkawng ya naw nga re, dai majaw htum hkra madat ga, matut na ya ndai lamang hta n lu shang lawm ai, kahpu kanau ni hpe mung, chyeju hte saw shaga ya rit, ngu na mung, yawng hte hpe saw lajin ai, grau na ahkyak ai gaw tinang rai nga i, tinang nan ahkyak htum re. Matut na, ndai lamang hpe mung hpunau ni na matu, matut na lamang ni grai law hkra naw hkyen lajang da ai re, ngu i, grai naw hkra hkyen lajang da ai. Dai hpe, hpawt ni arau bai chyeju hkam la ga, ngu na, saw shaga let ndaram de hpung tim mayu ai. Kyu hpyi ga, hpung shingkang rawng sang de hpung tsup ai Karai Kasang Wa e, dai ni Karai Kasang chyeju san san hte, yak hkak ai kaw na shaman chyeju de, ngu ai ndai ga baw hte, sharin hpawng hpe, ya na zawn, nnan hpang wa lu ai majaw chyeju dum ai re. Karai Kasang e nnan kaw na ya, ten du hkra Karai Kasang gaw, ngut kre du hkra Karai Kasang gaw, sin madam ra makawp maga majaw chyeju dum ai. Karai Kasang e matut na, dai ni shang lawm ai mahkra, myit masin kata hta, dai ni na la ai mungga, myit masin kata hta, tawk ka da na, jun da na, matut na, sak hkrung lam hta, myit hkrum hkra mahkra hpe Karai Kasang mungga atsam hte dang kau lu na chyeju jaw ai rai ga. Hpawt ni, hpawt din ni, matut na tsun na sara ni, woi awn na ni mahkra ntsa hta, Karai Kasang chyoi pra wenyi hpring tsup ya u ga. Karai Kasang shanhte hpe mungga hte hpring tsup ya ga, hkam ja shaman chyeju majaw ya ga, ndai lamang hpe jai lang na masha law law Karai Kasang a tsawra myit, Karai Kasang a ninghtoi hpe lu la u ga, grau na Karai Kasang a lakung lakap ni tai wa u ga, matut na ndai Jinghpaw lamang hpe nang wa chyeju jaw let, anhte Jinghpaw amyu ni law law Karai Kasang a dinghpring ai tara hpe lu la let, masha law law a matu ninghtoi tai lu ai ni, lakung lakap ni tai wa lu na chyeju jaw ya ra ga, ndai lamang hpe matut na shaman ya ra ga, dai na de ndai zawn chyeju hkam la lu majaw chyeju dum ai, du na asak hkrung lam mahkra Karai Kasang hpe hkam la ga ai. Akyu ra hpyi chyeju shakawn ga yang, dai Nazaret wa Yesu Hkristu mying san ai gang rai akyu ra chyawm hpyi ga ai. Tsaw htum ai Madu Karai Kasang anhte wa e. Amen. Amen. Anhte hpe mungga hte lam woi la ai sara hpe grai chyeju dum sai, shang lawm ya ai nu wa hpunau ni yawng hpe mung grai chyeju dum ai re. Marai hkum dingdek, anhte a myit masin wenyi hta e Karai Kasang lam madun la ai shaman chyeju langai hkrai lu la na sai ngu nna kam ai re. Yak hkak ai lam kaw na shaman chyeju de ngu ai ndai chyum sharin hpawng hpe hpawt de 10:00 kaw na bai hpang na re, hpawt ni hpawt ting 2 ya naw nga ai re. Dai ni shang lawm ai nu wa hpunau ni bai madat mayu ai mi rai rai, manaw manang ni n lu madat shi ai ni a matu mung rai rai, anhte ndai Facebook kaw ma, YouTube kaw ma, Passover Kachin ngu ai kaw e, kalang mi bai madat mayu ai ni yawng a matu anhte gaw bai mara da ya na re, dai kaw ma shang lawm mai re. Dai ni, dai na de shang lawm ai yawng hpe chyeju dum ai, hpawt ni hpawt tim mung, tinang na manaw manang jinghku jingmyu ni hpe ma saw shaga let, rau sha jawm madat n-gun la ga, ngu na ga saw let, dai na maga na lamang hpe ndai kaw hpung dim sai re, yawng hpe chyeju kaba sai.